thusim khat ana sei kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Elizabeth Bathory kiti nu, vannoi leiset a dinga thusim gimnei khat ahin. Elizabeth lengnu hin amelhoina le avouso chul louna dingin, nungah chapang pasal toh kitong khalou mi 600 ana that in, hiche atha ji ho chu athisan u adon jin, kisilnan jong ana mang jin ahi. Hiche lengnu hi anungah lai hin amel ahoi lheh jengin, amelhoina chu phat le ni, kum le lha che dungjuiya achul ding chu ada lheh jengin, amelhoina le avouso hoina chu ahinkhoa anei den ding chu ana tuppi pen khat ana hin. Poland, Hungary le Romania thakhat a ana kigop khom lai uva chun East Central Europe tin ana kigom khom uvin, hiche gam a abol thei pen le thunei pen chu Bathory insung mite ana hiuvin. 13th century laiya kon chun athahat nau le abol thei nau chu leiset mihemte het dingin ana kithang pan tan. Hitichun 16th century ahung lhungin gamsung chu abonchan amaho thuneina tobang ahung hitan. Phat le ni, kum le lha ahung che chen, amaho dinga vangsetna lenpen ahung lhungin, 1658 kum chun athanei nau le alalna jouseu chu ana kichai tan. Hinla, amau insung chu lengin ana kipouvin, hiche leng hina chu numeijin jong apo thei in, hetkhah louhel mi khat jeh a anei uva, leng ahin poh ding deilouna jeh chun, ama le amaho ana kicheng jiuvin, athunei nau chu akipehson to peh un. Hinla, boina chu a insung uva chun abei deh pon, boina sem nom jong atam lheh jengin, mi phalou tahtah, sahem tobanga lunggel nei jong aum da pon. Hiche ho lah a dinga akhoh dehset chu Elizabeth chu ahin. Aneo laiya konin amel le agongso ahoi lheh jengin, fel jong afelin, chingthei tah in hinkho amangin, lengcha dan a hung kiseilen ahi jeh chun, chihna thepna lamin jong ana sa lheh jengin, gollhang hon Elizabeth toh khatvei seh seh aga kihou khah jiu jong chu akiletsah piuvin, akibol theisah lheh jeng jiuvin ahi. Adeija le alungset a jong asang ajan aumin, hinla, koiman amoh hou ngam ji pouvin, kum 15 ahung lhin phat chun, a insung miten amaho phatsah dungjuiyin, sepai jalamkai khat toh ana kichensah tauvin. Hiche sepai jalamkai pa chu Transylvania a ana kihe, tua Romania kitina gam a dinga sepai jalamkai khat ahin. Khopi toh kigamlha tah Carpathian kitina molvum a cheng ahin. Achenna in chu khopi toh kigamlhan, avela thinglhang kho neocha cha tilou, koima achenga aumpon, lou lhou mi, chule ganvah ho tailou, koima dang aumpon. Leng inpi a hung kiseilen, ama din vang hinkho man chu ahahsa lheh jengin, sun lah hile a in vel uva chun avah le jin, ganhing le natong ho tailou, mu ding dang anei ji pon. Mu ahung thim tengle, mihem chenna lou bangin athip chet jin, ajipa toh la aumkhom pon, ahinkho chu ahahsa lheh jengin, leng insunga hung khanglen, khopi a cheng, mihem asang aja, milen milal la umnu dingin vang, ahinkho chu da aum lheh jeng tan. Kum 15 bep a nungah, ahet khah lou, adei jong hilou khat toh, a insung miten akichensah u chu, thanopna kiti himhim anei tapon. Ajipan la umpi pon, gamsung venbitna dinga natong ahi jeh chun, ajinu jeng jong hinkho nomtah in ana manpi man pon. Hitichun, ahinkho chu hahsatah in ahin mang tou peh in, sana khang jeng jong mang man louva jinei hinkho aman jeng chu ahethem thei pon. Ipi kibol le kahinkho anom dem, tin ahin gel pan tan ahi. Hitia hinkho nopna ding angaito to lai chun, doi le aija kichem ho thilbol hin alunggel chu alakha pen in, thil dang dang sang chun, hiche jeh chun, avel koma um ho, hitobang lamsanga thepna nei ho chu akou khom in, athuguh u jil ding ahin gong pan tan. Ajipa thuneina jal le sum le pai jal lungkham lou ahi jeh chun, abol nom nom abol thei in, alungkham pon. Doi le ai ja kichem ho chu aman jong nikhat hi akou tan, alhunna diu phatechan asempeh in, a-in a chun aumsah in, neh le chah jong atui tui, apha pha apen, doi thuguh chu ahung kijil pan tauvin. Hiche doi them ho chu anasa tah tah jong aum uvin, athilbol theinau chu agimnei lheh jengin, doi le ai them ho chun athepna lam cheh uvin Elizabeth chu ahil jiuvin. Hi khatnu in vang, hiche doi le ai ho jong chu atongkhop tapon. Hitichun, kum le lha ahung che chen, 16th century kipat til lai hin, gamsunga gal le tol ahung umin, lungmonna aum tapon, hinkho hahsa tah in ana mang uvin. Turks sepai gal hinga kiman ji ho chu ahen jiuvin, thuguh ho hetdohna dingin, ki-engbolna gimnei tah tah apodoh in, hiche ho lah a agimnei dehset chu, khaova kisem, among lama mihem khutjung tobanga thih hem kikoi, mihem tahsa kaidoh jeng thei kijepna khat anei in, agalmi ho amat ji ho chu hichea chun ajep jiuvin. Hinla, Elizabeth jipan jong agimnei val jeh chun ave ngam ji pon, amimat ji ho chu mun khat in ahen jiuvin. Ajipa chun apotdoh tengle, asepai ho chun ana bol genthei diuvin thu apen, adalha jin ahi. Ajipa thilbol chu Elizabeth akipah lheh jengin, ahinkho ahung nom pan pan tan. Ajipa apotdoh tengle, amatah mivoh in apang jin. Ami engbol ho chu sagoh keuvin aumsah jin, athal lamtah in alupsah in, ajep jin. Mihem a engbol hon alel chan uvin, ama akipah in, mihem tahsa chunga thisan aha pot chan in nom asan ahi. Hiche ho guh hilouva, kichatna mel, nat thoh lel val jeh a amel put u ahung chom ji tengle, avet nom cheh jin. Hitichun, melma suhgenthei ding aumlou tengle, ajipa koma sum thum, thil dang dang sahkhel dinga la, asa theilou ho chu asoh ho agamatsah jin, ana engbol jin ahi. Chubang chun, kum le lha ahung chal dungjuijin, ajipa jong aleiset hinkho ana beitan. Numei kijoh khat sum apeh nomlou jeh in, hiche numeinu chun thih tumin alu akhetpeh in, hiche chu ana thipi lo ahi, tin jong ana seijiuvin ahi. Ajipa athi a kon chun, kilungsetpi ding le kideipi ding pasal ahin ngaito pan tan. Ajeh chu, akichen lhona kona, ajipa chu ana deilou, ana lungset lou mong ahin. Athi jong chu kho asapon. Pasal thahat le pasal melhoi angaichat lheh vang chun, aman jong upat lam ana naitan. Atahsa jong masanga bangin ana hoi tapon, akum jong 43 lam ana lhing. Chubang chun, gollhang adei hon ama adei tapouvin, ama deilou hon bou avelel tauvin, akinepna chu alolhing jou tapon. Hiche phat chun, iti kibol le atahsa le amelhoina chu akisempha dem ti bou chu alungtup ana hitan ahi. Ajipa ahung thi jou chun, Poland lengnu danin aumdoh tan. Milen milal hon kichenpi a, akichenpi jou tengleu, Elizabeth chu tha a, alaltouna lahpeh ding chu ahin tup pan tauvin. Hinla, leng insunga hung khanglen ahijeh chun, milen milal hon agel masang uvin jong ama joh in ana geldoh tan. Lekha them le miching ahijeh chun, koiman lungthimin abol thei pouvin, sun tengle laltounan atou jin, vai ahom jin, jan tengle atahsa ngaichat suhbulhit ding jong angaicha lheh jeng jin. Hinla, atha le amelhoina alhasam cheh cheh jeng tan, alaltouna le angaichat ho alhaso tei ding chu akihet tan. Hitia lunggim tah a hinkho aman lai chun, nikhat hi, asoh numei khat hi, umchim thoina din abeng akhotpeh in ahile, asohnu benga kon chun thisan ahung longdoh in, hiche thisan chu akhut chungin achun, phat chomkhat jou hin, Akhut chu atheh thengin ahile, hiche asohnu thisan natna don chu atahsa dang sangin avo soh hoi jep in akilangin, hiche phat chun lunggel khat ahin neitan, aman jong ama noiya natong louthem ho akou khomin, athu umdan chu adong tan. Akihoupin, hithei mong hinam ti chu ahin khol pan tauvin, louthem ho chun hiti hin ahin seipeh tauvin, masang laiya nungah theng, pasal toh kitong khalou ho thisan in thil abol theina le mihem akhandon lai banga avo soh, ahoi jingna thuguh tampi ana seidoh peh un ahi. Hiche phat chun thil thah mudoh danin akigelin, akipah lheh jengin, chubang chun ama jen le a pang Katerina kiti numei khat aumin, lengnu suhlunglhai teina dingin lungthim ahin gong pan tan. Lengnu chun hiche thisan lhomchan bon na atoh thei le, mihing khat thisan lhingset in na atoh thei di chu akinepna lenpen ahitan. Hiche nia kon chun nungah thengset thisan a kisil ding chu ahin ngaito pan tan. Nungah theng thisan a akisil le, amelhoina le avo soh ahoi jing ding chu atahsan lheh jengin, koiman ahetdoh kha lou, lengnu tahsa ngaichat, suhbulhitna dinga guhthima ana kithopi jing. Chule, lengnun jong midang sanga atahsan pen le angailut pen Dorota kiti numei khat aumin, hiche nu chutoh aloi phabep amangchan, jan thip lah hile apotdoh jiuvin, jana nungah achanga vah le amu leu aman jiuvin, in lamin akipoh jiuvin, in alhun teng leu nungah amat ji ho chu thihkhauvin ahen jiuvin, abungbu lamten akhai jiuvin, hitichun alol a-atpeh jiuvin, athisan chu lengnu kisilna dingin akhol jiuvin, lengnu chun akisil masang tengle lengnu jukhonin athisan u chu akisun jin, mailhai selin adon jin, adon chai tengle bou akisil jin ahi. Hitichun phat le ni ahung chal dungjuijin, athisan ngaichatna jong ahung kibe cheh cheh jengin, akhohse cheh cheh jeng tan. Nungah atha jiu ho chu athisan u khona jong sungman talouvin, akisilna dinga kikhol khom ho chu uicha bangin achip tho ji tan. Ahung val cheh cheh in, ajo jo nan vang alol a-at u toh kitoh in, athisan u chu achop tho ji tan ahi. Hitichun gamsunga chun nungah chapang chu amang mang jeng tan. Hiche lengnun kum 6 tobang nungah chapang ho thisan a guhthima akisil jou nung hin hetdoh thah ahin neiyin, hiche chu ahile, loubol ho chate thisan a akisil ji chu avo so le amel dinga aphalou danin agelin, dei bang tah in na atong jou poi ti chu ahin mudoh tan. Ama la anungah lai banga hoi ding anom lheh jengin, hiche jeh chun thisan phajep, mihausa chate thisan ahin ngaicha tan, lungthim ahin bol pan tan. Hiche phat lai chun Transylvania gamsunga minu le mipa te chun themjilna lam chu ana ngaisang uvin, hiche thu chu lengnun ahin hetdoh phat in, sum le pai a olmo lou ahi jeh chun, numei chapang ho a dingin themjilna in asemin, hiche jong chu amun a aum den diuvin agongin ahi. Hiche thu chu minu mipa ten ahin het uva chun akipapi lheh jeng uvin, lengnu pha, mi khoto themnu ahi, tin jong asei jiuvin ahi. Hiche jeh chun ama themjilna mun a achateu kaisah ding angaito uvin, mihem chu akichu tho jeng tauvin. Hinla, lengnun vang nungah chapang agongso phacheh mi 25 alhengdoh in, hiche ho jong chu insung nomtah a hung kiseilen ho ahiuvin. Lengnu chun anute koma hitin aseiyin, athemjil nau hi phattah a chaisah dingin aseiyin, nomtah in a in a chun aumsah tan. Hitichun phat le ni ahung che chen, nungah ho chu midang ho abolna bangin ahin bol kit tauvin, nungah hol ngailouva phabep akikoi jeh chun alungkham tapon, adeidei chu athasah jin, athisan u chu adonin, akisil jin. Ahile, nikhat hi, nungah mi li long, athisan u kichop kangsa ho chu, achenna in a kon chun ahin kile lhah khahsah tauvin, lengnun ahin het phat in, alung ahangin, asoh ho chu gangchel a asel dingin asolin, hinla, phat ana geisang tan. Avela nupi um hon, hiche nungah li ho chu koi ahi ana hedoh man tauvin, lengnu dinga thil phalou, thil guh bol ho chu ahin hedoh tauvin, hiche thu chu ahung kithang thangin, Hungarian Emperor pan jong ahin hetan. Apet pet in sepai ho amatsah un, thutanna masanga ding dingin ana pui tauvin ahi. Hinla, leng insunga hung khanglen ahi jeh chun, anop nop in abol thei pouvin, akithopi a pang asoh ho chu ahing laiyin meijin ahal vam un, vetmel setah in abol tauvin ahi. Elizabeth lengnu chu indan sungin akoi un, hiche jong chu aumna thei kham bep bom asem uvin, hiche bom sunga chun akhum uvin, kot chabi akam khum uvin, hinla, kisihna thu kamcheng khat jeng jong asei pon, genthei tah le geuchau tah in bom sunga chun kum 4 hinkho ana mangin, aleiset hinkho jong ana bei tan ahi. Thusim akichai tai.